Velkomin í Garðakirkju á skírdagskvöldi. Kvöld minnist við þeirra atburða sem gerðust á fyrsta skírdagskvöldinu og að venju þá afskriðu við altarið í lok stundarinnar. Ég hef stundina því að lesa bæn fyrir okkur. Drottinn minn og frelsari, þetta er kvöldið sem var þitt hinsta á jörðu og nóttin er þú svikin varst. Lát kærleika þinn standa mér fyrir sálarsjónum, þú þvoðir fætur lærisveina þinna. Þú baðst fyrir þeim og öllum þeim sem myndu trúa á þig fyrir orð þeirra. Þar var ég í huga þínum og kirkja þín sem í dag safnað saman í þínu nafni við borð þitt. Þú brýtur brauðið og réttir bikarinn, stundin er komin og þú gefur sjálfan þig svo við mættum lifa. Drottinn sameina alla sem tilbiðja þig og trúa, bú mér stað í þeim stóra skara, sigra allt sem stendur gegn þér og hjálpa okkur að elska hvert annað, eins og þú hefur elskað okkur. Umvef okkur öll elsku þinni, nú og að eilífu. Amen. Síðan fór Jesús út og gekk, eins og hann var vanur til Olíufjallsins, og lærisveinarnir fylgdu honum. Þegar hann kom á staðinn, sagði hann við þá: biðjið að þið fallið ekki í freistni. Og hann vék frá þeim svo sem steinsnar, féll á kné, baðst fyrir og sagði: Faðir, ef þú vilt, þá tak þennan kaleik frá mér. En verði þó ekki minn, heldur þinn vilji. Þá birtist honum engill af himni sem styrkti hann. Og hann komst í dauðans angist og baðst enn ákafar fyrir, en sveiti hans varð eins og blóðdropar féllu á jörðina. Hann stóð upp frá bæn sinni, kom til lærisveinanna og fann þá sofandi, örmagna af hryggð. Og hann sagði við þá: hví sofið þið? Rísið upp og biðjið að þið fallið ekki í freistni. 4. sálmur, samtal Kristi við lærisveinana. Postulakjöri Kristur þrjá í kvölinni sér að vera hjá, bauð þeim, vakið og biðjið víst, bráðleg freistni svo grandi síst. Strax sem Jesús steinsnar nær, sté fram lengra, þess gætum fjær, allir sofnuðu sætt með ró. Sjálfur Herran einn vakti þó. Áður var svoddan þig spáð, ásett fram kom nú Herrans ráð. Þú hlaust Guðs reiði þrúgu einn, þreyttur að tróða, Jesú hreinn. Ef ég skal ekki sofna í synd, svo náttúran veik og blind, steinsnar máttu eitt frá mér, aldrei minn Jesú víkja þá. Næturhvíldin mín náttúrleg, nóg mér trygg, þá veit ég þig, hjá mér vaka til hjálpræðis, hvert kveld vil ég þig biðja þess. Þrisvar Jesús til þeirra fór, því hann mætti pína stór. Hann bað Petrum með hýrri lund hjá sér að vaka eina stund. En hann sofnaði æ því meir, svo ekki vissan né þeir. Hverju svöruðu honum þá, Herrans pínu mjög jók það á. Mig hefur ljúfur lausnarinn leitt í náðar graskarð sinn. Vakandi, svo ég væri hér,
vitni skírnin mín það ber. Ungdómsbernskan sem vonlegt var, vildi mig of mjög svæfa þar. Foreldrahirting hóvarleg, hans vegna kom og vakti mig. Aldurinn þá mér öðlaðist, áfjall gjálífis svefnin mest. Kennimenn drottins komu þrátt, kölluðu mig að vakna brátt. Fullvaxinn gleymsku svefnin sár, sótti mig heim og varð mjög dár. Dimman heimselsku dróst að mér, dapurt varð mitt til bænar geð. Þá kom Guðs andar hræring hrein í hjartað mitt, inn sá ljóminn skein, en heimskunni svo ég svaf, sjaldan mig neitt að slíku gaf. Fárlega var mín fíflskan blind, forlát mér Jesú þessa synd. Hvar með að ég jók á hugrun þér, en hefnd og refsing sjálfum mér. Láttu þó aldrei leiðast þér, ljúfi Jesú, að benda mér. Hugsi til þín þitt hjartað milt, hirtu mig líka sem þú vilt. Vil ég nú hjartans fegin fá frelsari minn að vaka þér hjá. Andinn til reiðu í stað, of mjög holdið forhindrar það. Jesús undi með ljúfri lund lærisveinum að hvíla stund, því hann vorkynnti þeim og mér. Það eitt mín blessun huggun Síðast allra þá sá hann þar svikara lið fyrir hendi var, bauð þeim, vakið og biðjið best, burt nú værðar tíðin mest. Svoddan áminning sála mín, sannlega skildi ná til þín, svo þig ei skaði svefnin vær. Svikarinn þér ekki fjær. Dauðinn forræður fjörið þó, fyrr en varði því margur dó. Hann í nánd þó sjáist síst, sérhvern dag hans álaup víst. Dauðinn þá mætir dapur hér, dóminn hefur hann eftir sér. Djöfullinn bíður búinn þar, í bálið vill hann draga sálirnar. Sjá þú vel til að svoddan her, sofandi komi ekki að þér. Í hreinni iðran því hvern dag vak, herskrúða drottins á þig tak. Bænin má aldrei bresta þig, búin freisting ýmislig. Þá líf og sál lúð og þjáð, lykill hún að drottins náð. Andvana lík til einskis neitt, að sjón, heyrn og máli sneitt. Svo án bænar sálin snauð, sjónlaus, köld, dauf og rétt steindauð. Vaktu minn Jesú, vaktu í mér. Vaka láttu mig eins í þér. Sálin vaki, þá sofnar líf, sé hún ætíð í þinni hlíf. Sem þitt að hefur brotið mig.
erum á ferðalagi, við erum þau sömu og við vorum, en við erum líka breytt. Ef við hugsum til þess að við séum á ferðalagi, þá er dymbilvikan líka áfangastaður. Við upplifum á ný söguna af síðustu kvöldmáltíðinni, fótaþvættunum, svik Júdasar, afneitun Péturs, ótta lærisveinana og syfjuna sem sótti að þeim þegar Jesús bað á að vaka með sér og biðja. Við erum nú stödd í garðinum. Við erum að reyna að halda vöku okkar. Við erum vitni að hugarangri Jesú þegar hann horfir fram til þess sem bíður hans. Það er eitt lag sem að ég held mikið upp á eftir norskan tónlistamann sem heitir Björn Eidsvåg. Hann er staddur í garðinum og hann sér fyrir sér Jesú í garðinum. Á knjámi angist eitt þú lást með enni blóðugt sveitt. Hver vinur er þú áttir brást og þig skeytti neitt. Þeir sváfu allir sætt og rótt og sviku baðstu þá að vaka þessa vondu nótt og vera þér í nauðum hjá. Eftir að hafa dregið upp þessa mynd þá fer hann að horfa á sjálfan sig í garðinum og hann spyr, hefði ég verið betri vinur þá? Vakað og stutt í angist þinni, þerrað blóðið, sveittu enni á, aukið þér styrk með nálægð minni. Hann fer að spyrja sig út í sitt hlutverk og sín viðbrögð og við erum stödd í þessum garði, við upplifum aftur atburði skírdags, við hugsum líkt og Björn Eidsvåg gerði, hefði ég verið betri, hefði ég staðið mig betur, hefði ég vakað, hefði ég afneitað, hefði ég orðið hræddur, hefði ég vitað hvað beið frelsarans. Þetta eru margar spurningar, við erum stödd í garðinum, við stöldrum við og notum tímann til þess að íhuga atburðina. Eftir að hafa áttað sig á gjöf Jesú, flytur hann þetta erindi, þrátt fyrir brotin öll þú býður mér, blessun og fyrirgefning þína. Svo ég læri hvernig lifa ber, laugar þú sjálfur fætur mína. Eftir að hafa áttað sig á fordæmi Jesú með fótaþvættunum, eftir að hafa áttað sig á því að þrátt fyrir allt vildi Jesú gefa hann þessa gjöf, burtséð frá því hvort hann hefði verið betri vinur, burtséð frá því hvort hann hefði náð að halda vöku sinni, þá skiptir Björn gír og þiggur síðan gjöfina sem honum boðin. Leyfir Jesú að lauga fætur sínar og síðan syngur hann Kyrie. Hann syngur miskunnarbænina sem Bartimeus blindi kallaði fyrsti drottins og hefur fylgt kristninni í gegnum tíðina, drottin miskunna þú mér. Kannski tökum við undir þá bæn í garðinum, kannski hún svarið við íhugun okkar og veru í garðinum með Jesú. Við erum á ferðalagi, við erum þau sömu, en við erum líka breytt. Við biðjum saman. Allir þeir 12 fengu að vera með. Þú gafst þeim brauð og vín, líka honum sem sveik þig, þeir sem sofnuðu, þeir sem efuðust, þeir sem flýðu og földu sig, þeir fengu líka að vera með. Líka hann sem rétt á eftir sagði, þann mann þekki ekki. Í þínum augum var enginn sem ekki var verðugur, þroskaður, hæfur. Líka ég fæ að vera með.